Je me nomme Jamsdine Baldé, président des jeunes de l'Union des ressortissants pour le développement de Télimélé. Je veux m'adresser à mes frères et sœurs jeunes de la préfecture de Télimélé à prendre part à l'assemblée générale du bureau des jeunes qui est prévue ce dimanche 18 juin 2023 à Sangoya CLH Spa à 10h00. Haray ko ɓeyditii ɗon ko invitugol jeunesse Télimélé on, yo ɓe ar tawde ɗen o assemblée générale meɗen e dimanche aroowo ɗo. Haray hannde bureau de jeunes de l'Union des ressortissants pour le développement Télimélé on, ko sukaaɓe ɓuri 500 hawtondiri iwɓe sous-préfecture ji ɗin fuu. Haray jannguɓe no ton, wonɓe e gollude no ton, marɓe métier ji no ton, suddiiɓe kadi no ton. Haray objectif tummbondiral ngal ko présentugol golle ko eɓɓanɗen gollangol Télimélé kon fii année 2023 e 2024 on. Hiɗon jeli non ka fewndiɗen ɗoo, mo bee men hino wowlirde feere, kono ko en hawtondir, wallindiren. Hiɗen foddi hannde e wallitagol neeniraaɓe men e groupement ji e nder sous-préfecture ji Télimélé ɗin. Hiɗen duwaa hannde barrage Souapiti e Kaleta ko e Télimélé jeyaa, kono Télimélé en heɓaali courant. Ko enen duwaa wallindirde, jogondirde, ndaara kon no gerdata haa duwaa ɓen wallitaade, ɓen wallitoo en. Hiɗon jeli hannde, si en ndaari ka éducation ji, no woodi no waawɗen enen sukaaɓe ɓen wallitorde no lekkol ji renouveliree e no équiperee e no formation élève ɓe ɓen e professeur ɓe ɓen waɗira à travers lande ɗe landotoɗen ambassade ji ɗin e gouvernement ngon e institution ji ɗin. Si en ndaari hannde wano laawol ngol iwde Souapiti haa Conakry no gudrona, iwde Souapiti haa Télimélé gudronaaka, hiɗen waawi waɗde plaidoirie fii no heɓiren ɗum ɗon. Haray ko raɓɓiɗi kon fewndo ɗoo nii, no woodi kadi jannguɓe men buy gayni, tawetee hara ɓe heɓaali no ɓe gerda taw. Hiɗen mari kadi sukaaɓe buy marɓe métier ji, waɗɓe soudure, maa ɗum tailleur. Ɓe duwaɗen wallitaade no ɓe créira entreprise e maɓɓe koye, maa no ɓe waɗira formation ji, hay si ko 6 mois, hara kamɓe kay si projet yalti, ɓe waawi soumettugol. Haray ko raɓɓiɗi kon, no woodi piiji buy habbiiɗi en e nder Télimélé. Haray non ko enen sukaaɓe Télimélé ɓen foddi jogondirgol, wallindira fii en waaw développugol ka meɗen Télimélé, waawen développugol Lagine. Haray meɗen habbi kala suka mo Télimélé jeyaaɗo Conakry, Koya maa Dibreka e dimanche ka assemblée générale sukaaɓe ɓen fii en yewtu fii Télimélé, haalden fotten fii Télimélé. Merci beaucoup.